con todo, ya veis, no tengo miedo. Lo tuve, sí, lo tuve cuando era la luna un círculo de luz helada y el agua una llamada irresistible. Los árboles, un grito monstruoso de la tierra y mis manos, un extraño temblor. Hoy no, estoy libre, estoy atenta a mis propias pisadas que no evitan tropezar con los huesos esparcidos de la desolación que me rodea. Estoy casi contenta de irme lejos. Acarreo abundancias abusivas en seres inservibles, semilleros que tienen que brotar por el camino. El miedo era un hermano muy pequeño que había que cuidar de que pudiera caerse y añadirse hasta volverse un pánico atroz. Era una leve, suavísima ternura tan querida que había que cubrir hasta asfixiarla para que no creciese más. Su muerte se duerme aquí, en la mía de algún modo. No tengo miedo, y por lograr ahora la paz me voy sin él. Dadle una tierra benigna a su cadáver, casi el mío. Ya veis, por no tener, ya ni siquiera tengo a mi amor de siempre, al pobre miedo que tan fiel compañía dio a mi vida.